Krisanta Kokthai Bukuksong Kaitorni Hamjakma Paiphlaiya tini ang robai kaisa kokno share khainani muchungo so Bible ni kokno ang kisa related kaisa na muchungo kaisa breaking news nukmani abnoti ang kisa sanani muchungo tini buni dopao buni hawo nukmani a samung sitararok tabuk tini dopao bo o samung sitararok no nugui tongo so ani Krisanta Kokthai Bukuksong ching tini kebangma dopao nogo nijini bufa busajukno rap khaimani nijini bufa busajuk bai thuwe busajukno sak deria khlaimani so obo ching khunju bai khna kha hachal ni kok ba tabuk ngage mokol bai nukha ching chini dopao no so ani Krisanta Kokthai Bukro oboni bagi ang o video ni bising tengrok na awareness kaisarana ni muchingo tini ching surinani nango chini dofani bagai omo tapok di dofani bagai tabuk surya ngangke olo leri thangnai po tabuk no important tabuk no sengsi sana nango tabuk no ching yasku sungai Kaitorni thani yasku sungai ching surinani nangkha chini dofani bagai chini dofa sudu bui bai simi satok jaklia but chini dofa tini chini bisingo no chini borok asake sumsok bai kubuljak amsake sumsok bai kubulong ching tini Kaitorni biskango surina nangka a sumsok bai kaknani bagai a sumsok bai chini borok kakha ngangang ki Kaitorni hamari man khangange tisa khakchang ma tongthok male phayana so ni Krisanta Kokthai Bukro angkuno politics ni kokno sanane muchingya but kaisa kokno rokno sanane muchung manise so politics ni kok kya but important te kubi kokno sanani muchungo tini so ang thanai salo ang breaking news kaisa nokha a breaking news song kang abahainka bihik besai the temasa besai nakha besai namani chuwak nungai chuwak phekmani ulo nijini besajukno no rompreka nijini besajukno rompreka a rompre jaknai besa gangke 10 bosorni charaise chikon sa broi 10 bosorni but chuwak phekmani yaglo o bihik knogo gresini nijini besajukno no rompreka so ani Krisanta Kokthai Bukro obono tini angnorono sanamu chingmani kabuse a chuwak kahamda a chuwak hamya a chuwak nungmani abo tamang kata buknai chuwak pheka mental ngthang kobor ngai thangka busa boisini liya bihik boisini liya nijini busa a 10 boson sraina rompreka tomoro kobo so ni Krisanta Kokthai Bukro kebang boro anu saw o chuwak ni topik no bat khaisi de but bahai ke ang bat khainai tini dofa ni boro kelek mani ngka obono o chuwak so ang Kerala puthuma kam srengani thangpuro ang nokha kaisa brother anu phaisa peka Kerala o kaisa mo haingo sarik sariko prayer khlayo sanja jorawo ngka prayer rok paikha ngangangke borok Jisu ni a kokno muito khlayo ni saw Jisu sasari kothuma kaham birmani aglo bini sagir rok ba achugoi angur burtui nanglayo borok mai chalayo mane celebration khayo same no a borok bahai no surimung panda paikena biar nalayo chuwak nanglayo ekdom enjoy khlayo tongthok chathok khlayo ang samia bomtui surimung bodolok omo hairok but tabuk tongo omo hai surimung bodolok so ani Krisanta Kokthai Butini chini Christian society obo tini obo hai nangai tongo Christmas tongthokna ni nganga chuwak nango Easter tongthokna ni bagi bo chuwak nango teng bosoro wase chuwak nangbla bosoro wai ni si chuwak nango so ani Krisanta Kokthai Bukro lachu as a Christian nge omo hai tongrong nu lachu same on you ani Krisanta Kokthai Bukro celebration khandani bagi tini chini borok chuwak nangai si celebration ke muito nar da chuwak ngkha soitan busani chutui se soitan busani chutui a soitani sutui no sunang ke tamung sinai ba soitan sa asuk mirik ngke nang boto mirik ng sinai no but nang ke enjoy ke tongthok belai tongthoka tongthokna ni bagi chuwak important ya tongthokna ni bagi chuwak necessary ya bupai ke tongthok alam bago puridi alam bago Bible puridi ki or Bible tongthoknai borok ki borok chuwak nangai mangna tongthokana no abo chini mistake but chingka wanso ko celebration kanan ke chuwak chenango nai biar nango ram nango no amo kaisa chini ekdom hamya bujimo hamya wanso so ani Krisanta Kokthai Bukro angles ane kubuino neng muito narandi nini besak nga Kaitorni Kokthai chini o besak nga Kaitorni Kokthai neng saimano o jaga phola kathar tongo jeng saimano oro phola kathar tongo ngangangke nini a bekha pichingo chini o pichingo phola kathar tongo ngangke neng chuwak neng ngangangke neng ma bai sobo chuwak ma nengai tong phola kathar chuwak ma nengai tongo
Nung subra Jisu Kristo na jabardasti nung chuak kharai tongo but muito narane Jisu promise ka norok ni besang ka ani nok kothar ang norok bai tongle Jisu o chini bukhani chini bising ni kutuloi tangna muchingya but cheng bono jabardasti chuak kharai tongo jabardasti chuak kharai tongo. What is that? Amo tamo Soni Kriston takuk te bukro ang norok no sanan muchingo alada dormo ko to kokri borok to nunu nungo bosor katal pake chuak nungo borok ni puja pake chuak nungo but as a Christian chini raida rok ole amo haya chini tomong chamong le abo haya Soni Kriston takuk te bukro tini koijan le kaham tongchi joto che chuak nangai but ang norok no sanan muchingo nung belai kotor sumsok klai tongo babel ni kokno moito narak di ani nok thano subai nei borok no ang bo subai nei nung chuak nung mabai nung nini obusak no nostok lai tongo but muito narak di kaitor bonono fiogla kaitor nono fiogla aba ani sukantoni ko gya babel ni ko 1 Corinthians chapter 3 verse 17 chapter 10 17 tam saka ani nok thano subai nei borok na ang bo bono salsa subai nei yes kaitor ni ko kaitor salsa pai nostok kane salsa pai subai nei ni sao nung tabuk chuak nangai ni kitning nostok kaimani chuak nangai ni lans nostok kaimani chuak nangai ni obusak no nostok kaimani tamo mansok obo nung na malik obusak ni no obusak ni malik le chengya obo kaitor se bini yak bai snamai rimani chengno Soni Kriston takok tai bukro kaitor snamani manai no jodi cheng borok rok nostok lai khangangke kaitor bochun nostok klai nai obo babel ni kok sao Soni Kriston takuk tai bukro cheng alam bago puri ke cheng nugo babel ni kok kisa cheng chere khanana muchingo Yaphang butsap ni 19 oro puri ke cheng nugo lot ni bini besajek khorok ne rok bahai ke borok poribar khaika bro oro cheng bal puri nugo Yaphang butsap ni 19 ni 31 puri ke nugo a bukuk okra kusuna hai ne sakha chini apa chakra angkha tai o hani tong mung tui khorok cha chala oro phano tong phainai krui phaidi cheng apa na chuak khanai fek rui bobai na thui bini tui ke bosong narak laiwano Soni Kriston takuk tai bukuro a jorawo omahai ke klai lot ni bosong narak jaka but naidi bufano chuak fek rui a bufa kuno mungsa silia bo sobai thui tongkha so wansok nai di a chuak phek khang kang ke chini borok tamo khlai abo kuno mungsa siya kuno hus kri ngai thango but tini a chuak no tuni o pungsa ngai tongkha kang ke bahai nai Soni Kriston takok tei bukrok chuak nang mano simia but bati bok nai chuak phalai ang norok no o kok tun tunam chungo nung chanai ang to bo kok saka kang ke Sukanto nengano lama penuh rudi. No. Ang tabuk dono kubi kaise kok se sanani mechengo. Nengani kok no kenawi neng bati bok na dia boge da abuni ni problem. Bokka ba neng bokka, boge ka ba neng boge. But angles sana nanggo. Ani Kristen takuk tei bukra kebang borok sawo. Sukanto neng bati tabuk deh ni sadi. Tani bagi ngangke neng borok no income ni lama remainnya ngangke neng borok no omah kok ta sadi. Ani Kristen takuk tei buka I'm not a government ang sarkaria nono bebasta kelairana but I can say the truth ang kubikok no sawi mano tani bagi ngke elam bagos saka chuak nengmani abo bersumsok no babelo kebang ma kaca birds rejak tongo anggur butunya fegi tanang di abo ni say neng sinai rok fegi tong di nei saw what is the meaning Ani Kristen takuk tei bukuk so abo ni bagang sana mucungo obati bok nai rok noronang sana mucungo neng jodi buni borok nini dofani borok no neng nostok lai tongo neng ke rang manai tongo bat ni o chuak no neng nai borok ti nukungo kelangkari kagyang itongo jodi neng a chuak no phailianga oma haitu dang khamu Ani Kristen takuk tei bukuk song ang tini okok no sana mucung mani kabuse ang bok tong thogian okok no sana ni bagai but norobo okok no khanana ni belai kana mecher jak nai no lama sekri chuak phalai si income phayon ka no I'm sorry lama tongo gere ingya joto agi ni borok chuak phalai si borok tongi phaya but borok ni tani samong krak kha ka samong klai borok income aji ka borok kaham na kathang tongi pheka but tabu chini baga lama kare sudo bono chuak phalka sim income no a chuak phalma bai ang Kristen borok na sanam chungo jodi neng asa Kristen ngai bati boge chuak phalka ngang ke 100% guarantee nini nukhungo nini busai bo nostong nai
Nini besar, nini betul, nini nukungo kuno khak sama tongthung ma phaigala tamni bagai. Nung buinot tektop nangai nini nukungo kai khakchang ma tongthok ma tongnai omo haida wan sok no. Suani Kristen takok tei bukra chini kaitor le asal butuaya. Nung buinok nosto klai tongnai, nonok naisi ki tongnai no. Nung bo mazra klai nai, nini nukungo bo tekto jangjal phainai. Tamni bagai ngangke osung sara klaimani osung sara no cheng manjago. Osung sara klaimani osung sara no manjago omutu narakdi. Nung osung sara chuwak phalai borok no nosto klai kha ngangke nini nukungo bo phai tongo truk a nosto nani bagai. So change. Obono slide yani Kristen takok tei bukra omono nosto klai tongo. Tini nukhana norok nijini besajek no poiton se chini liya a chuwak ne darte. Suani Kristen takok tei bukra obon bagai faidi cheng obono stop klayana. Ang obo Kristen borok no sisau. Faidi obono cheng stop klayana. Cheng Jisu no poito klainai borok. Oborok cheng bai miliya. Cheng borok no sumsogo kiklai tongai manya. Nang ta sare ang Kristen no chuwak phaila. Ang wansar no chuwak phalo. Ang Hindu no chuwak phalo no. Borok no kaitor senamani borok no. Aboni bagai obono tuteli bon khaken belai na kaham ngai. So hai kini nukungo hamari rok phaigla. Hai kini nukungo hamari rok phaigla. Bagi ang Kristen takok tei bukok song phaidi obono chuwak phalma, chuwak bati bokma, tei chuwak nungma aborok no cheng tuteli bon khlaina nanggo as a Christian enggai. Praise the Lord. Hallelujah. Abon begang sanam chungo Kaitorni Kokthai Mwthangnai. Jesus se muthang phlaini chamung. Aboni bagai Jisuni phorongma bai se tongdi. Borok khorokjano sumsogo kiklainai borok bono totrao holong dap kotorma khawai teijelango kiklaidi. Osubrai Jesus hamani kokno. So jodi chuwak phaloi tini kabang borok thei tongo obo cheng sebo sio. Angorno prubo rimano. Kepia cheng jodi a chuwak no phailiang ngangke. Omo hai borok ngala khamno. Ang phailepan bo phalo bini problem but nung ta khaidi. Nung ta phaldi. Chuwak ta nangdi. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitorni jotono hamari khlai tongthung.